En el corazón de la ciudad, oculto entre edificios y el bullicio incesante, yace un parque olvidado, un rincón donde el tiempo parece haberse detenido. Sus columpios oxidados y bancos carcomidos por los años son testigos mudos de un pasado que se resiste a desaparecer. Un velo de misterio lo envuelve, como si una niebla invisible protegiera sus secretos más profundos. Los árboles centenarios, con sus troncos retorcidos y ramas que se entrelazan en lo alto, proyectan sombras alargadas sobre senderos cubiertos de hojas secas, creando figuras que parecen moverse con el viento. Cada paso sobre la alfombra de hojas crujientes resuena en el silencio, como si el parque mismo escuchara y recordara cada visita. El aire, impregnado de humedad y nostalgia, parece susurrar secretos ancestrales a quienes se atreven a adentrarse. El viento juega con las hojas, arrastrándolas en remolinos que bailan entre los bancos vacíos y la verja oxidada. El aire parece susurrar secretos ancestrales, historias de quienes alguna vez cruzaron sus portones y dejaron una huella invisible. Pocos se atreven a cruzar sus verjas oxidadas, pues la leyenda dice que el parque guarda recuerdos que no desean ser despertados. Los más viejos del barrio cuentan que, al caer la tarde, se escuchan risas lejanas y pasos que no pertenecen a nadie visible. El parque guarda silencio, un silencio denso y expectante, como si esperara a que la noche despierte sus fantasmas y los ecos de otras épocas. Las sombras se alargan y el ambiente se vuelve aún más inquietante cuando el sol se esconde tras los edificios. Pero no siempre fue así. Antes, el Parque del Río Olvidado era un lugar de alegría y risas, un refugio para quienes buscaban un respiro del ajetreo citadino. Era el corazón verde de la comunidad, un espacio donde la vida florecía. Familias enteras disfrutaban de tardes soleadas bajo la sombra de sus árboles, compartiendo meriendas y juegos. Los niños corrían entre los senderos, sus risas llenando el aire, mientras parejas jóvenes se juraban amor eterno junto a la fuente de piedra, testigo de innumerables promesas y sueños. Los bancos, ahora cubiertos de musgo, eran el escenario de charlas interminables y confidencias al atardecer. El parque era un refugio de esperanza y alegría, un lugar donde cada rincón tenía una historia que contar. Pero el tiempo, implacable, borró su esplendor. El bullicio de la ciudad creció, y poco a poco, el parque fue quedando en el olvido. La maleza cubrió los caminos, los columpios dejaron de moverse y los bancos se quebraron bajo el peso de los años. El olvido lo convirtió en refugio de almas solitarias y espectros del pasado, en un lugar donde los recuerdos se mezclan con las sombras y la nostalgia se respira en cada rincón. Ahora, solo los valientes o los curiosos se atreven a cruzar sus límites. ¿Son solo leyendas o hay algo más detrás de los susurros nocturnos? Quizás, si te atreves a caminar entre sus árboles bajo la luz de la luna, descubras que el velo del olvido es más delgado de lo que parece, y que el parque aún guarda secretos esperando ser revelados. La historia más famosa es la de la dama del columpio roto. Dicen que era una joven llamada Elena, que solía visitar el parque con su amado. Una tarde, el columpio cedió y Elena cayó, perdiendo la vida. Desde entonces, su alma vaga por el parque, buscando consuelo. Algunos la han visto, etérea y melancólica, meciéndose en el columpio roto. Otros afirman escuchar su llanto en las noches de tormenta. Daniel, un estudiante universitario de 22 años, relató una experiencia que cambió su forma de ver la noche para siempre. Aquella noche, mientras regresaba a casa tras una larga jornada de estudio, decidió tomar un atajo por el parque abandonado, un lugar que muchos evitaban después del anochecer por las historias que circulaban entre los vecinos. Sin embargo, Daniel nunca había creído en leyendas urbanas, hasta ese momento. Era una noche fría de otoño, y las hojas secas crujían bajo sus pasos. La luna, apenas visible entre las ramas desnudas, proyectaba sombras inquietantes sobre el sendero. El silencio era tan profundo
que Daniel podía oír el latido de su propio corazón mientras avanzaba, sintiéndose cada vez más solo y vulnerable. De repente, una extraña sensación de incomodidad lo invadió. Sintió una presencia a sus espaldas, como si alguien lo observara desde la oscuridad. Al voltear, sus ojos se toparon con una figura blanca y borrosa sentada en el columpio roto, balanceándose suavemente, casi flotando en el aire. El chirrido del metal oxidado rasgó el silencio de la noche, haciendo que el vello de su nuca se erizara. Daniel se quedó paralizado, incapaz de apartar la mirada de la escena. El columpio se movía solo, impulsado por una brisa inexistente, mientras la figura permanecía inmóvil, como si esperara algo de él. De pronto, la figura giró lentamente la cabeza y pareció mirarlo fijamente con unos ojos vacíos y profundos. Un escalofrío recorrió el cuerpo de Daniel y el miedo lo dominó por completo. Sin pensarlo dos veces, salió corriendo, tropezando con las raíces y ramas, sin atreverse a mirar atrás ni un solo instante. Desde aquella noche, Daniel nunca volvió a cruzar el parque al caer la noche. El recuerdo de la dama del columpio roto lo acompaña siempre, recordándole que hay misterios en la oscuridad que es mejor no desafiar. No solo la dama del columpio roto habita el parque. Este lugar, envuelto en un silencio inquietante al caer la tarde, guarda secretos mucho más antiguos y oscuros de lo que la mayoría imagina. Las sombras parecen alargarse entre los columpios oxidados, como si quisieran proteger lo que yace bajo la tierra. Los más antiguos susurran leyendas de un antiguo cementerio indígena bajo el parque. Dicen que, mucho antes de que existieran los juegos y los senderos, este terreno era sagrado, un lugar de descanso para los ancestros de la región. Los árboles, testigos silenciosos, han visto generaciones pasar y secretos enterrados permanecer intactos. Se dice que los conquistadores profanaron el lugar, despertando la furia de los espíritus. Al remover las piedras y perturbar los rituales ancestrales, desataron una maldición que aún se siente en el aire. Las tormentas repentinas y los susurros entre los árboles son recordatorios de aquel sacrilegio. Desde entonces, el parque es un imán para almas en pena y entidades sobrenaturales. Muchos visitantes aseguran haber sentido miradas invisibles o escuchado lamentos en la bruma nocturna. Hay quienes afirman que, al anochecer, figuras etéreas deambulan entre los juegos, buscando justicia o redención. Algunos creen que la dama es un espíritu guardián, protector del cementerio sagrado. Su presencia, lejos de ser una amenaza, sería la última defensa contra quienes intentan perturbar el descanso de los antiguos. Otros, sin embargo, la ven como un alma atrapada, condenada a vigilar eternamente el lugar. Su presencia sería una advertencia para quienes se atreven a profanar el lugar. El parque, con su atmósfera densa y misteriosa, invita a la reflexión. ¿Qué otros secretos se esconden bajo sus raíces y qué precio pagarán quienes los desafíen? Cada 31 de octubre, jóvenes se reúnen en el parque para desafiar la leyenda. Armados con linternas y cámaras, buscan pruebas de lo sobrenatural. La mayoría de las veces, la noche transcurre sin incidentes. Pero algunos años, la dama del columpio roto se aparece ante ellos. Sienten su presencia gélida, un escalofrío recorriéndoles la espalda. Algunos la han visto, su rostro pálido iluminado por la luna. Otros juran haber escuchado su lamento desgarrador. Los rituales ancestrales en el parque son tan antiguos como el tiempo. Se dice que los indígenas realizaban ceremonias sagradas, invocando a los espíritus de la naturaleza. Algunos creen que la energía de esos rituales aún perdura, atrayendo entidades sobrenaturales. Hay quienes afirman haber visto sombras y cánticos extraños en la noche. Nadie sabe quiénes son ni qué buscan. Los rituales añaden misterio al enigmático parque del río olvidado. Hace unos meses, una pareja joven vivió un encuentro escalofriante. El columpio roto se balanceaba solo,
Al acercarse, vieron una figura blanca sentada en él. La mujer, asustada, pidió marcharse. El hombre se acercó y la figura giró, mostrando un rostro pálido y ojos negros. Huyeron aterrados, sin mirar atrás. El misterio continúa, alimentando la leyenda de un lugar donde realidad y fantasía se confunden.